Anai, anai. Ƀañ. Anai mĭn kơ ƀơ̆ng kâo thâo. Kơ ƀơ̆ng ră. Anai tơ kâo hă. Anai. Ƀơ̆ng anai hă. Ƀơ̆ng tŭ mơ̆ng dŭng, ƀơ̆ng bai ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng tŭ mơ̆ng dŭng, ƀơ̆ng bai ƀơ̆ng. Anai, anai, Việt Nam hă. Či ƀañ kâo lah. Yua tŏ ƀơ̆ng ƀơ̆ng ơi. Yua tŏ ƀơ̆ng ƀơ̆ng ơi. Ơ, đao anai, đao ta đưm ih. Ơ, đe đi čư̆ ta lah anai lah. Ñu khăp mơ̆ ta weh. Đao anai, đao ta đưm lah. Anai, ñu pioh ta mơ̆ng sô weh anai. Hă? Đao klĕ? Đao klĕ. Ơ, đao klĕ. Ti wai ñu hă? Ơ. Ngă. Tao ta lăk wai ñu biă mă. Ơ. Yơh hă. Anai kâo mơ̆ng eng lĕ, eng ƀah čal djơ̆ hă, đao anai. Pơpă. Pơpă anŭn anai. Kơ yŏng khua anai ĕp anai. Anai. Ê. Ê, pô sang. Pă lĕ đao ta đưm anai, kâo ƀuh brơi din anai. Barang bơ̆n kơ ĕp. Kơ ĕp ah. Djơ̆ lĕ. Anai đao tha đưm anai. Anai lĕ đao tha đưm. Anai, boh kơ xe tải mơ̆n. Yơh lĕ. Ong sĭ mơ̆n. Kâo ƀu či ôh, hă ƀu dua ƀu či ôh, nao anai, hă đĭ, ñu jing kơ ƀu kâo ơ. Nao anai. Či ƀu kâo ơ. Kâo ƀu či ôh. Kâo brơi, brơi ong mă ƀu la ƀu sĕt ôh. Kâo ƀu či ôh. Či brơi kâo mă ƀu la. Kâo ƀu či ôh. Đưm. Ih lăng mă ƀu la ƀu sĕt ôh anŭn anŭn. Lăng ƀu sĕt ôh đa anŭn. Prăk yang blơi sĭ mă ƀu. Yua hơget ong ƀu sĭ brơi lăng. Djơ̆ mơ̆n ah. Či ôh anŭn. Hă, ta klah čar hrơi ƀu hmâo dua ƀu lĕ. Ơ liăng anŭn wă. Ơ liăng anŭn wă. Nô, nô, ñu pĕt ĕp pĕt rai. Hiam lĕ, ñu pĕt yơh? Ơ, pĕt, ñu pĕt ta nao. Nao mĕt ta. Rê, klăm anai, sang kâo klăm anai. Ơ đưm, ơ mĭn gĕt thăn đưm. Ơ đưm. Ơ đưm.